Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun walau karihal musyrikun wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, pengurus jamaah rahimakumullah. Mengawali kajian tarikh, tausiah, ceramah, siraman atau santapan rohani kita pada sore kini ko marilah kita awali dengan sama-sama mengucapkan puji syukur kita kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau tidak yang saku tu je tak? Yang ni saku. Hai, sebut amo ketagak ke papan kan? Kalau bawa ikut kan tak mungkin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, alhamdulillah yes, iya, bantu kami ketik suara kalian. Iya. Bapak Ibu, kita ulang balik. Alhamdulillah, puji syukur kita kepada Allah. Kita kembali dipertemukan Allah pada petang hari ko. Alhamdulillah. Kemudian alhamdulillah juga kini hari Arafah. Ya Bapak Ibu. Nah, alhamdulillah bagi kita yang puasa Arafah
Mudah-mudahan puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Puasa Arafah yang kita lakukan ini mampu menghapus dosa kita selama 710 hari. Setahun yang lalu dosa kita diampuni, setahun yang akan datang dosa kita dihapus oleh Allah. Dek sebab kerana awak puasa 1 hari puasa Arafah. Alhamdulillah. Dan di hari Arafah Bapak Ibu, banyak zikir. Salah satu zikirnya adalah, tahu Bapak Ibu, salah satunya La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Terus wa huwa ala setelah zikir babanya istighfar disertai dengan taubat, astaghfirullah wa atubu ilaih. Kemudian babanya doa di hari Arafah, hari baik, hari mulia ko. Banyak doa kepada Allah, minta kepada Allah, mohon kepada Allah di hari ko. Nah Bapak Ibu, kemudian alhamdulillah, puji syukur kita kepada Allah. Besok, besok mengapa? Besok alhamdulillah kita sholat Idul Adha. Maka Bapak Ibu yang Allah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, kata beliau, qad ittaba'a fi yaumikum hadza idani. Jika berkumpul basabok ya Allah, kata Rasulullah, 2 hari raya. Yang pertama hari raya Sapakan, yaitu hari Jumat. Basabok dengan hari raya tahunan, Idul Fitri atau Idul Adha. Maka kata para ulama, hari itu dinamakan, disebut Hari Raya Akbar. Hari Raya Akbar, dan bertepatan dengan hajinya Haji Akbar. Jadi haji besar, hari raya besar. Karena Noba tadi bertepatan dengan hari Jumat. Besok hari Jumat tidak? Sebaik-baik hari dalam 1 pekan, sebaik-baik hari di mana matahari terbit setiap hari, hari Jumat. Maka kata Rasulullah, hari Jumat adalah hari raya kita kaum muslimin dalam 1 pekan. Basobo hari Jumat itu pas basobo Idul Fitri atau Idul Adha, maka 2 hari raya besar ko menjadi momen, menjadi hari raya Akbar. Alhamdulillah. Besok tu Ustaz, tuanku, paginya sembahyang awak. Jam 7 orang sembahyang Pak. Alah.
7 pagi atau setengah 8 awak salat Idul Adha biswa. Nama dulu kutubah pada sembahyang. Hah? Sembahyang rayu nama dulu sembahyang atau kutubah? Sembahyang dulu. Sudah tu khutbah. Jangan pulang lo dengan khutbah. Khutbah rayu. Alhamdulillah. Baku acok-acok dari tadi Ustaz baca alhamdulillah. Yo alhamdulillah. Berarti awak masih diagia kesempatan oleh Allah di hari Arafah dan besok insya-Allah berhari raya awak bersama sama. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya kan? Maka Bapak Ibu, tema kajian kita gari-gadangnya kan kajian sirah. Kita tulis Bapak Ibu, nampak Bapak Ibu. Apa kadang-kadang tulisannya kajian sirah. Anan sirah sejarah. Arti sirah sejarah. Maka tema kajian kita pada sore petang hari bahas sejarah kisah asal muasal awalnya adu hari raya. Bahas asalnya. Kalau dibahas ke bahasa mudanya, sejak bila rayu dulu. Rayu Idul Fitri, Idul Adha tu bila bamulunyo. Apa ceritanya? Mari kita simak Bapak Ibu, supaya menjadi berkah ilmu awak. Hadisnya dari sahabat Anas. Sahabat Anas ko beliau berkata, kata sahabat Anas, dahulu Nabi Muhammad SAW datang ke kota Madinah. Dan ketika Nabi Muhammad Rasulullah SAW datang ke kota Madinah, penduduk Madinah, warga Madinah mempunyai dua hari raya. Tolong melihat. Sebelum Nabi Muhammad SAW masuk datang ke kota Madinah, warga Madinah, penduduk Madinah punya dua hari raya. Sebelum masuk Islam warga Madinah tu di masa jahiliyah lebih tepatnya mereka merayakan dua hari raya. Maka di hari raya dan dua itu mereka bermain bergembira. Kemudian ketika datang Rasulullah membawa ajaran Islam dan penduduk Madinah banyak yang masuk Islam, maka Rasulullah berkata, "Wahai penduduk Madinah, wahai kaum muslimin, ambo datang ke Madinah
Sedangkan kamu wahai penduduk Madinah mempunyai 2 hari raya. Yang di hari raya yang 2 itu kamu semua bergembira, bermain, bersukacita. Dengarkan wahai penduduk Madinah, Allah telah mengganti. Allah telah mengganti 2 hari rayamu yang kamu bergembira dengannya, bermain-main dengan 2 hari raya itu, dengan 2 hari raya Islam. Yang keduanya adalah 1 hari raya Kurban, 2 hari raya Idul Fitri. Lah, paham kan? Asal muasal adonyo hari raya Rasulullah SAW datang ke Madinah, penduduk Madinah alun masuk Islam lai. Setelah masuk Islam diganti oleh Allah melalui lisan Rasulullah. Kamu wahai penduduk Madinah, tinggalkan hari rayamu yang lama, yang kamu bergembira bermain-main. Allah ganti hari rayamu dengan 2 hari agung yang besar, yang mulia, hari raya Idul Adha dan hari raya Idul Fitri. Kalau penduduk Madinah di masa sebelum Islam, di masa jahiliyah, mereka bergembira bermain-main di 2 hari rayanya, gantinya oleh Allah, masuknya gantinya Idul Adha dan Idul Fitri, kaum muslimin disunnahkan di hari raya itu banyak berzikir, banyak bertakbir. Takbirnya bagus. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah kan dari itu nah. Lah terserah ya benar. Jadi Allah ganti hari raya mereka dengan banyak bertakbir, berzikir, mengingat Allah. Kalau dulu mereka hanya bermain-main dan bergembira. Lalu bolehkah Idul Fitri, Idul Adha kaum muslimin bergembira? Boleh. Namun saja hari raya. Mengapa paginya mandi, pakai baju rancak, pakai wangian, sekedarnya parfum, harum-haruman, ya tak? Pai wak sembahyang sholat hari raya, bertakbir, itu gantinya. Dengarkan khutbah. Kalau tiba Idul Adha, kita setelah itu menyembelih hewan kurban, berbagi dengan sesama. Maka banyak sekali kelebihan fadilah dari yang Allah ganti hari raya sebelum Rasulullah hijrah ke Madinah, dengan banyak manfaat kepada kaum muslimin. Datangnya hari raya Idul Fitri, Idul Adha. Lah 2 tu Bapak Ibu. Lah dua catatan kajian awak. Yang pertama, bertepatan hari raya dengan hari Jumat, maka sering disebut hari raya Akbar. Itu yang pertama. Yang kedua itu hari raya Idul Fitri, Idul Adha asal muasalnya hadisnya dari sahabat Anas. Yang ketiga, lagi baca tat. Ketiga lah. Yang ketiga, nang karikana Bapak Ibu catatan wak mengenai hari raya apa? Kini bulan Zulhijjah.
Zulhijjah, kau catat. Yang ketiga kau. Ada jadi buat agak ayam. Agak ada. Satu catat yang tadi. Dua, tiga. Yang pertama tadi. Hari Raya Akbar bertepatan dengan hari Jumat. Sama juga Haji Akbar. Dah abrar nama apa tu? Akbar. Dah apa perkara lain? Yang kedua ada tanya sementara. Kau Allah ganti hari raya Jahiliyah dengan apa? Idul Adha dan Idul Fitri. Nah, tidak usah diulang dia. Yang ketiga, bulan apa ini? Kau nak kali kanan-kanan untuk suat untuk pengajian ini, wah, bulan Zulhijjah. Kau nak kali kanan, 3 lo kanan. Pak Ibu, setiap bulan Zulhijjah kana anak kali kanan 3. Anak kali kanan 3. 3 lo kali kanan. Ikut ke bawah lebih kau tak minum nak mabuk pasal tak sengaja buka. Nah, setiap bulan Zulhijjah ada 3 syiar Islam. Nah, kau nak ketiga. Syiar agama Islam. Lang lihat. Setiap bulan Zulhijjah, bulan kelima. Karena di awak sebab Zulhijjah itu akan berulang tiap tahun kalau awak panjang umur. Tahun Zulhijjah tahun yang lalu ada atau bukan? Ada. Kini ada Allah tahu bismillah. Ada Allah kalau awak panjang umur. Nah, setiap bulan Zulhijjah masuk. Karena ada 3 syiar Islam yang utama. Pertama, ambo bacaan ayatnya. Takut di Bapak Ibu di. Jadi enggak? Jadi. Ayat ni kok Quran surat Ali Imran ayat 97. Ali Imran surah keberapa? Urutannya dalam Al-Quran dari surah keberapa Ali Imran? Surah dalam Al-Quran ada 100 yang baik balai surah. Nanti awak tuliskan, nanti awak bacaan. Surah ketiga urutannya. Nah, surah ketiga surah apa? Ali Imran. Surah pertama Al-Fatihah. Surah kedua Al-Baqarah. Surah ketiga Ali Imran. Surah keempat An-Nisa. Surah kelima Al-Maidah. Nah, aku baca di walillahi 'alan nas, dan kewajiban manusia untuk Allah. Hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Mengada? Hijjul bait, berhaji ke Baitullah. Man istata'a ilaihi sabila, bagi yang siapa yang sanggup, yang mampu, sabila, mengadakan perjalanan haji. Maka syiar Islam yang utama ketika bulan Zulhijjah yang pertama ibadah haji.
dulu ke Bapak Ibu. Kenapa ibadah haji dikatakan syiar Islam? Innas safa wal marwata min sya'airillah. Itu syiar. Ajo sering buat mendengar kata syiar Islam, syiar agama Allah. Ajo, apa itu syiar? Bahasa mudahnya, kemuliaan Islam, ketinggian Islam, keagungan Islam, itu syiar. Maka kemuliaan Islam, ketinggian Islam, keagungan Islam di bulan Zulhijjah karena tiga. Pertama, ibadah haji. Kenapa dikatakan syiar Islam yang utama? Puluhan juta atau jutaan kaum muslimin setiap tahun berhaji ke Baitul. Nah, seperti jutaan. Puluhan juta sekarang. Puluhan. Iya. Apalagi di Arafah berapa kumpul. Enggak boleh. Enggak ada. Puluhan juta kaum muslimin setiap tahun berhaji ke Baitul, maka itu menjadi syiar Islam yang utama. Jadi apa itu? Di HP apa? Saya lihat di televisi. Apa lagi kini kubana? Beliau jemaah sedang ada di padang Arafah. Wukuf di Arafah. Wukuf di padang Arafah. Beliau berdiri berkumpul di padang Arafah. Berzikir, berdoa, mohon ampun kepada Allah. Betul tidak? Betul. Tagak bulu gua. Bulu jadi dia pego baik. Itu nan iman tuh baik. Kayak di padang mahsyar. Wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu. Zada. Bergetar. Menjadi alaminya. Pokoknya syiar Islam yang utama. Yang kedua, takut ya Bapak Ibu nih. Jadi syiar Islam yang utama ketika bulan Zulhijjah. Yang pertama ibadah haji. Yang kedua, berkorban. Ibadah kurban. Penyembelihan hewan kurban. Kurbanku yang ketiga. Sebelum kurban apa? Syiar Islam yang utama di bulan Zulhijjah yang kedua adalah sholat Idul Adha. Tunggu, kenapa dinamakan syiar Islam sholat Idul Adha? Karena jutaan kaum muslimin besok itu keluar. Betul atau tidak? Di masa penjuru dunia ada orang Islam. Baik di Asia, di Australia, di Amerika, di Eropa. Sadwalah yang keluar. Biswa. Mengadu sholat Idul Adha, baik ke Tanah Lapang, baik ke Masjid Musala. Tampak ke permukaan kemuliaan Islam itu, keagungan ketinggian Islam itu tampak. Itu nan syiar. Jadi ada orang berhaji, orang bingung, tampak mulia agungnya Islam dari agama-agama yang lain. Jadi ada orang ramainya, orang sudah rasa besok. Jutaan kaum muslimin di seluruh penjuru dunia. Salat Idul Adha, syiar Islam yang utama. Apalagi ditambah dengan takbir, nampak keagungan agama Allah. Yang ketiga, ada nih. Penyembelihan hewan kurban.
Jadi tulisan ambo tambah lamo tambah ada jadi. Tambah ke bawah. Iya tambah ke bawah tambah ada jadi dibaca. Lagi. Tulisan doktor. Balik-balik ke bangka kaji Allah. Ustaz tuanku, bapak dikatakan penyembelihan hewan kurban di suatu Jumat, Sabtu, tambah hari-hari tasyrik, Ahad, dikatakan syiar Islam. Karena biswa penyembelihan hewan kurban tu hari Sabtu tu. Puluhan juta hewan kurban di Abiah. Assembly. Jutaan. Di masa itu pelosok dunia kau yang ada orang Islamnya banyak orang berkurban mana ke dunia ka di sungai Buas saja amola sola di syarat kuah 5 masjid besar tambah surau tambah musara sungai Buas bulan lalu ditambah ada kamang ya kamang terima Kamu lihat tarusan. Kampung Ambon. Kampung Ambon go. Singapura cik. Kamang. Baca kana ada Bapak Ibu Satio kok catat awak mengenai hari raya kan kajian sirah nah. Kajian sirah sejarah. Cat sejarah. Setiap tahun. Setiap tahun datang bulan Zulhijjah karena tiga syiar agama Islam. Kuah ayat yang kedua. Ini aku bertanya ke Bapak Ibu. Ayat yang Quran surat A. Kuah. Hewan kurban kuah. Surat itu sama tiga ayat no. Inna a'tayna Harui wasalli inna za wanhar enggak ha kalau ha itu sungai anhar sungai anhar sungai tapi anhar fasalli li rabbika wanhar Apa dek? Kalau anhar itu sungai. Anhar. Kurban. Lagi nikmat yang banyak. Fasalli solat. Tambah syukur Allah lagi nikmat yang banyak. Inna ataina kal kautsar. Fasalli solat. Maka orang yang solat orang yang pandai bersyukur. Wujud syukur di hati Allah nikmat yang banyak. Pak Bu, nikmat tu jangan dibayangkan fitis saja nak. Tapi bu fitis, fulus, harta. Ini iyo nikmat harta itu iyo atau. Cuma dah itu saja nikmat Allah tu. Datang Bapak Ibu kamari Pak, itulah nikmat. Datang Bapak Ibu ke majlis ilmu, majlis ada pengajian gua, majlis taklim gua. Lah nikmat kali ya. Tahu tak Bapak Ibu nikmatnya? Salah satu nikmatnya adalah timbul ketenangan. Tanam tak hati Bapak Ibu? Tenang. Walaupun beko di luar banyak lo persoalan, resah gelisah lo boleh, tapi di dalam gua tenang. Saking tenangnya ada yang tidur. Alhamdulillah. Nggak bukan. 5 kampung hadir. Ada orang kan 5 kampung? Iya. 2 orang. 5 kampung hadir. Banyak mereka. Hadir. Kapal Koto hadir. 3 orang ya? Tengah Koto hadir. Banyak.
Gaduh hadir? Ya. Gaduh agak kurang ya. Kurang. 5 suku banyak. 5 suku banyak. Kuah putih ada tidak? Petalangan, petalangan. Apa betul? Oh, yang pamoto monojo. Baru tahu tuanku, yang pun lahir seperti itu. Sekolah pun di dunia. Beliau ke kaji apa dia? Sampai mati itu. Surah Al-Kautsar. 3 ayat. Wasalli li rabbika wanhar. Setelah salat berkurbanlah. Kan malah lagi piti banyak kecil Allah tu bahasa binama. Laden lagi rezeki banyak. Laden punya rumah kecil Allah. Laden tumbuhan padi jagung parak sawah. Laden lagi ada jauh ampe kecil Allah. Awak yang punya mudah kan? Allah atau Allah yang punya? Allah yang punya. Awak hanya hak pakai. Di amanahan awak mengelola bumi. Itu nak khalifah tu. Titipan Allah. Dititipkan ke oleh Allah. Di Allah magiah mereka itu wanhar berkurbanlah. Kalau tidak bagaimana? Nah, ya sudah kajian nak. Nyo sampai setengah 6 nyo. Dia lewat pasal. Buku awak ke buku. Di rumah lu selesai. Di rumah lu banyak lu kerja. Ina, kan dia maksudnya 5 menit dah lah. Sudah tu tanya jawab. Saya sudah. Dan Niko ada pertanyaan Bapak Ibu. Kali pertanyaannya lah. Lah ditulis. Tak, tuanku, aku ditulis supaya capek. Menangkap. Menangkap. Kalau hanya dibuat risiko, banyak Bapak Ibu yang berikut kau 5 menit sambung dulu. Amin. Mengalir. Itu makanya ada tulisan, ada fokus ke papan tu. Tulis. Dia ulang-ulang tiap tahun kaya. Ya. Jangan dibukan, jangan tidak. Tidak. Mudah-mudahan. Nah, kita balik angkat ke balik mana tidur. Hari raya apa? Yang ambil ikan apa? Bulan Zulhijjah apa sih ya? Nah, kita tutup je iko. Pak, Bu. Kini 9 Zulhijjah, betul apa benar? Manga jamaah haji di Makkah. Di tanah suci Wukuh, di mana wukuh? Di Padang Arafah. Kau catatannya ibu 5 minit. Catatannya bagi awak Padang Arafah 1. Tampil berdiam diri jemaah, berkumpul jemaah. Betul apa benar? Betul. Catatannya bagi awak Padang Arafah ko kana-kana Bapak Ibu. Gambaran mini Padang Mahsyar. Itu nang kali kana. Kayak di padang masa nanti. Ulang melihat. Padang Arafah yang ada di tanah suci, jamaah haji berkumpul, berdiam diri, berzikir, berdoa dan seterusnya. Banyak kan? Banyak manusia, jamaah. Itu gambaran ketek, percontohan, permisalan. Bantu itu awak bisa berdiam diri, berkumpul di padang mahsyar. Itu negeri kana. No sama-sama padang. Si padang Arafah, si padang mahsyar. Sama-sama sampai berkumpul, berdiam di diri. Bedanya. Padang Arafah adonyo di dunia. Betul tidak? Kalau padang mahsyar di dunia atau di akhirat?
Itu beda. Bila terjadinya padang mahsyar tu setelah Meninggal. kiamat. Diambui terompet sangkakala oleh malaikat Israfil. Al-Qari'ah, mal-Qari'ah, wa ma adraka mal kiamat. Hancur alam raya. Al-zalzalah, iza zulzilatil ardu zil wa akhrajatil ardu as. Diguncang bumi itu, zalzalah, digoyang oleh Allah. Bumi mengeluarkan beban-beban beratnya, gunung-gunung terpelanting, manusia bagaikan laron berterbangan. Betul atau tidak? Diambui sekali lagi. Manusia yang tertimbun reruntuhan, mati di hari kiamat, tidak ada yang hidup lagi. Diambui balik, berbangkit. Yaumul Bats, hari berbangkit. Rata-rata lah rangkah-rangkah lah tanah bumi cukup. Keluar manusia dari kuburannya masing-masing. Dari lalu bantuk tindawan tumbuh, bantuk rumpui tumbuh ketika hari hujan. Hari panen wah. Di bawah hari hujan, mangku kecil rumpui ketih. Kamadu ke padang tu padang mahsyar. Cari padang Arafah kini, bantu itu bisa. Bedanya oleh tuanku, padang Arafah tampi jamaah beribadah beramal saleh. Tua bedanya padang mahsyar. Padang mahsyar tidak sampai beramal, tidak sampai beribadah lelo. Tapi sampai mempertanggungjawabkan amal selama di dunia. Padang Arafah tampi jamaah beribadah, betul atau tidak? Bedanya di padang mahsyar di akhirat. Padang mahsyar tidak ada orang beribadah sinan itu. Tidak ada zikir, tidak ada doa, tidak ada semayang orang sinan. Padang mahsyar di akhirat itu. Tapi tampi mempertanggungjawabkan amal ibadah. Dan ibadah pertama, Bapak Ibu, ibadah pertama yang akan ditanya, dihisab perkara salat. Jangan main-main di salat. Pareso sembahyangnya kata Allah. Hisab, timbang, teliti, tanya, periksa. Itu nan hisab. Perkara salat. Jika salatnya baik, urusan yang lain mudah, lancar, beres. Jika salatnya buruk, maka urusan yang lain. Salat ibadah pertama. Inna awal di akhirat itu yang akan ditanya perkara salatmu. Lihat jam dulu. Tinggal 2 minit lain. Jamaah di padang Arafah berbaju atau tidak? Bertanya balik. Jamaah haji di padang Arafah hari kini kuah pakai baju atau tidak? Baju warna mana? Kain ihram. Warnanya. Kama penganawa kalau warna putih tu? Tu jawabannya. Kain kafan warnanya? Iya. Kesinan penganawa. Takana dawa kain kafan kematian. Di padang Arafah kini kok orang baju ihram, baju putih. Di padang mahsyar ndak baju. Di padang mahsyar isu di akhirat kata Rasulullah, tak seorang manusia pun tanpa sehelai benang pun, tanpa berpakaian.
Bagaimana kamu dilahirkan, begitu pula kamu dikumpulkan, kata Allah. Waduh, dalam Al-Quran. Bawa dilayang ke dunia, langsung bawa baju. Tidak, baik itu juga akan dikumpulkan oleh Allah tanpa baju. Apalagi baju kebanggaan, pakaian kebesaran, lepas. Maliki yaumiddin, artinya yang menguasai hari kemudian. Malikin nas, raja manusia. Tak ada raja-raja di padang mahsyar. Satu saja, Allah Subhanahu Ta'ala. Dikumpulan di padang mahsyar, indah babaju, indah basuh naik, tanpa dikhitan. Bawa ia ke dunia, langsung basuh naik. Tidak. Baik itu je kumpulan ke Allah. Bagaimana awak diciptakan, begitu pula kamu dikumpulkan kembali kepada Allah tanpa membawa apa-apapun. Di padang mahsyar tanpa ada alas kaki, tanpa sendal, tanpa sepatu. Bawa ia ke dunia di rahim ibu, lahir langsung awak terlempar. Baik itu je awak di padang mahsyar esok. Kau yang terakhir, tidak ada yang terakhir, sudah boleh. Sudah pengajian Pak. Bu, Pak, pada Arafah di tanah suci kini tua jamaah berkumpul. Bu mau tanya uci, matahari jauh apa dake? Matahari jauh dari bumi atau dake? Jauh. Angin dah kini di padang Arafah. Angin di padang mahsyar. Matahari tak jauh, aduh. Bara jarak matahari di atas kepala manusia 1 mil. Ibaratkan satu. Lihat dengan nombor. Ibaratnya 1 jengkal. Makanya orang siswa mengician 1 jengkal. No sebenarnya 1 mil. Tapi saking gadangnya ibaratkan 1 jengkal. Ana mana nangi pada Arafah, ndak mangangi ya. Padang mahsyar tu kata Rasulullah sesuai amal perbuatan manusia. Ada yang perlu keringatnya semata kaki, ada yang perlu keringatnya sebetis, selutut, sepaha, sepinggang, seperut, sedada, seleher. Sesuai amal perbuatan di dunia. Pak, Bu, padang Arafah lama atau sebentar? Padang Arafah kini kau lama atau sebentar? Sebentar. Dah sampai sehari. Jamaah berkumpul di padang Arafah kini kau sebentar. Dibandingkan dengan padang mahsyar, bara manusia lamanya berdiam diri di padang mahsyar. Tagak berdiam diri, dihitung, disidang, dihisap 50.000 tahun lamanya Bapak Ibu. Kata Rasulullah. Tidak ada jalan lain. Penutup kajian wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekallah kata Allah. Bawalah bekal untuk hidup selamanya di akhirat itu. Bawa bekal. Wa inna khairaz zadi taqwa, dan sebaik-baik bekal adalah takwa. Apa itu takwa? Jalankan perintah Allah, jauhi larangan Allah. Apa itu takwa? Patuh taat kepada Allah. Bawa bekal takwa. Hati-hati, waspada, tagaliciak dari pengganggu, penggoda, pembisik-bisik minal jinnati wal. Itu nan takwa. Waspadalah. Hati-hati, takut kepada Allah. Kita akhiri tanpa ada pertanyaan. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ya, ini 5:30. Kejam besok kalau tidak sempat
tadi orang lain. Jangan orang protes. Dia kecil tua deh, so. Biarlah cik kau, tapi cik kau tanya lah. Sudah kau ada tanya dah. Kecik orang saya suat, indah ada sapi Jawi, kabau, kambing, domba, biri-biri, jual ayam bagaimana? Jual ayam tu tak korban namanya. Tidak korban. Yang korban tu kata Rasulullah sesuai petunjuk agama untung, sapi, Iya. sapi apa sawahnya? Domba. Jawi, batiak, Kibas. domba, kibas, kambing. Itunya. Ya ibu ya. Jadi kalau kamu mantai ayam mantai aja lah sebab. Tapi jangan dianggap kurban. Ya. Betul sembahyang. Nah, ya. Itu makan rayo ke rumah ada sama singkang ayam apa ya bu? Ceker ayam. Lah itu ya. Itu korbannya. Kita akhiri Orang tadi mulu kan? Cileno waktu semininya. Silakan. Tua. Nah, cak tanya Pak, Bu, biswa sabalun sumbayang rayu Idul Adha dan Idul Fitri lah. Idul Adha kita disunahkan menunda makan, bukan berpuasa. Menahan. Berpuasa artinya menahan dari sahur subuh apa sampai maghrib, itu yang puasa. Kalau biswa haram puasa. Boleh makan pagi. Yang dibolehkan, yang disunahkan menunda makan, bukan berpuasa. Lebih-lebih orang yang peserta kurban. Nah, jawabannya ringkas. Kita baca bersama-sama. Subhanakallahumma. Wah di mana tu orang yang baca berdua ya. Bilang dia. Subhanakallahumma. Wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaika. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu, khusus juga kajian kita bersama Ustaz Abdul Razak Kusita. Semoga